mwtai phaimani koi bosor romwi o Toling mwtai phai? Ang oro ontoto 7 bosor se rok phaijak tongo. O, 7 bosor romwi phai tongo oro. Hwnkhe o jaga phaimani nwng bahai rok ma tongo je mwtai o ma phaimani? Oro phaimani to ang manosik khaino phaio, mane jeta ani asa puron wngo hwnkhe ang phaio. Ha phai proti bosor ang phai bus rwi thango. Hwnkhe ani bwsa masa PhD khai tongo. Ba PhD no abono manosik khlainai. Tei khe ang phai tong ta. Oh. Nwng tabswk jora o jaga phainai nini bwkha rok bahai ma tong? Motamuti ani to success wngjagwi tongo ani. Oh, success wngjagwi tongo. Hwnkhe tabswk jora nwng oro, ai, 7 bosor. 7 bosor romwi nwng oro phai tongo. Hwnkhe darani sinimung khe? Ani sinimung Kumila Debbarma, Takarjolani. Oh, hambai. Tini to Monphudo o obo Toling mwtai hinwi hinjago ba bisi romwi no Toling mwtai hinwi khwnao. Omo Toling mwtai tangwi khaijakha? Omo da agi sini susu bo khoroksa Holong mwtaino o imango sajagwi ma mankho. Oh. Hinkhe o jaga koi bosor jora ba mwtai o jaga mamani khaijagwi tong? Tabuk jora. To ang chwrai phuru ni siming khwnai phaikha omo Toling mwtai mano hwnwi onek balokjak no o mwtai. Oh. Hwnkhe nwng o Toling mwtai mela o bwswk bosor romwi nai nwng o jaga phai tong? Agi rogo to dogan rok twi phaijaya, taklani simi puila twi phaijaya. Oh. Hwnkhe borok rok bahai mela rogo jomok? Miya ni simi chwng khe phaikha, hwnkhe miya rok wngkha aswk kom, tini khe to final mela wngkha. Oh. Tini horogo bangwi mano hinwi asa khlai ta. Oh. Hwnkhe o jaga jemon wngkorok kunu walaimung, naislemung, obo hai rok kwta tong? Kwrwi, am hai rok kwrwi. Oh. Hwnkhe nwng protik bosor jora oro phaio? Hwnkhe darani sinimung khe? Ani mung khe Bisu Kumar Debbarma. Acha, hambai belaino.